kuhle khona. Ungako ukugcina. Yabona amatholo kwa ufana namatholo ngaleyo ngepero. Sangani. Ubona distance yakhe. Lokukhulu. Khulu. Lokani uyise wakho nabancane. Lawo kanje kucheza. Ngiyakubona lokho kulithokazi lokho sibare lokho uthi kuhle nje lokho ukusikazi makhulu ibreed enkulu straight amasikazi 1 2 3 amasikazi mangaki 1 2 3 4 5 6 mhlophe phela isikhathi ethathele komunye into yisundu liyana la yanti ibibomvu la ibibomvu yabona elesundu liyana liyana inkunzi liyana nje yawathi lipi ngiyananzelela lokho okuqatha lokho yabona kokuqatha la yayinjalo okuqatha lokho khona lokho ngokwayo la ngoba la yayinjalo incane so ngokwayo kahle yakubona yeah kuphi ave wathola khona amahle wonke vele amathula smart amahle wonke hayi inkuzi ziningi inkuzi kahle inkuzi ziningi la nile original inkunzi ukhetha yamadodana ngathi uqala ukukhule first matela ungazabula so ubhayizise but futhi nazo ukuthela sizinganga right nasemarket mawuhambisema thengisela bezinkulu inkunzi ziyashoda bro ziyadura lokhu kodwa kuze kube yinkunzi manje kukhona okunye ukuqatha kulezi lokho sikokwakho lokho hayi ungaya phambili yiko sokwakho kathi manje yiko phela enthenga umayina yakho bakhutha Sabana. Yiko kade kaloku ukubona ukuthi akukho. Nokubopha. Okuzalwa yini? mhlophe phela isikhathi ethathele komunye into yisundu liyana la yanti ibibomvu la ibibomvu yabona elesundu liyana liyana inkunzi liyana nje yawathi lipi
Ngiyananzelela lokho. Okuqatha lokho. Yabona kokuqatha la yayinjalo. Okuqatha lokho. Yehe. Khona lokho. Ngokwayo la. Ngoba la yayinjalo incane so. Ngokwayo. Kahle yakubona. Yeah. Kuhlophe. Ave wathola kona amahle wonke vele. Amathira smart. Amahle wonke. Hayi inkuzi ziningi. Inkuzi vela. Inkuzi ziningi la. Hayi original inkulu kanti. Ukhetha yamadodana. Ngathi uqala ukukhule first. Matera ungaka So ubhayizisi. But futhi nazo ukuthela sizingaka sonke. Nasemarket mohambise manje. Thengisela bezinkulu. Inkosi ziyashoda bro. Ziyadura. Lokhu kodwa kube yinkulu. Manje kukhona okunye ukuqatha kulezi. Lokho asikokwakho lo. Lokho. Hayi ungaya phambili. Yiko ngasokwakho. Kathi manje yiko phela engithenga umayina yakho. Bakhutha Lo samba la. Yikho kade kaloku ukubona ukuthi akukho. Nokubopha. Okuzalwa yini? Banceda ukuthi banceda. Wena inkomo lana yafuza inkomo sifika phansi. Alana ingekho right. 6 hey. Ayikho right. Sesiqala lamathela pha umoya wakho akho yasuka la yilala. Ya ngabe kithi ngabe yasizale khona.